credere. No, teie naabrid kutsusid mind teie juurde. Miks? Teie pidavad neile siin tsirkus tegema. Ei, kes see teie? Kes see teie? Võtate aegajalt võibolla napsu rohkem kui vaja ja siis karjute. Ei, kes see teie? Aitäh teile. Tere, tere. Ei ole. Aitäh teile. Kumbes näis on? Kas tema või mina? No, mulle tundub praegu, et tema. Aitäh teile. Ei ole. Aitäh teile.